Hola amigos, bienvenidos a mi canal, a Mecánico Technician Repair. Mi nombre es Matute. Me dedico a lo que es diesel y gasolina, la parte técnica y la parte mecánica. En esta ocasión, en este momento, vine a diagnosticar un 2002 Toyota Corolla con motor 1.8, igualito al Palomo, mi carro. El problema que tenía, mi amigo se queja, o el cliente se queja porque dice que está low power, que viene siendo que cuando lo aceleraba no tenía fuerza, ¿cierto? Sí. Entonces, ya ha pasado por varias manos y no sé mejor que les cuente, aquí estoy con el dueño del carro y mejor que él les cuente qué le dijeron, qué es lo que tenía. Y lo único que yo le encontré, a enfocarme aquí por favor, lo único que tiene aquí que dice Random Misfire y el catalítico. El catalítico no me preocupa porque eso ya está eliminado. Le robaron el catalítico y le pusieron un tubo directo. Y esto sí era preocupante porque estaban fallando. Tenía Misfire y lo que encontré es que estaban dos bobinas, el cilindro número 4 y el cilindro número 3 estaba dañado. Esta bobina escapaba chispa, ¿verdad? Pero estoy a una hora de aquí, de donde vine, a una hora, y pues para ganar tiempo, para avanzar, entonces le dije a él que de una vez a lo que vamos, como ya conozco esta falla, entonces pues de una vez. Pero el error que encontré, el error más grande es que miren cómo estaba la bujía. Estas son las bujías que tenía, ¿verdad? Pero la bujía que andaba, aquí dice Autolight. Estas bujías son para foro. Entonces pues es lógico, si le pusieron también la bujía que no era. Este fue el último mecánico que dices que te lo chequeó y me dijiste que le había cambiado la chipera, ¿no? La bujía. Así es, claro. Okay. Entonces, pues siguió lo mismo, ¿ah? Siguió lo mismo, okay, dando falla. Entonces, aquí yo le recomendé la bujía que tienen que llevar, que viene siendo la Engine, ¿verdad? Le pusimos las cuatro bujías. Y aquí, enfoca aquí, por favor. Aquí están las 4 bobinas, para no andar con cosas, porque el brother me dijo que lo quería tuanear el carro. Entonces, lo voy a encender. Y lo que han trabajado en estos carros, en estos vehículos, ya saben que lo que le estoy diciendo, que cuando aceleraba perdía fuerza, no tenía fuerza y se te apagaba en lo alto. Se me apagaba en lo alto, okay. Perdía potencia. Entonces tenía Misfire hablando, voy a encender el motor y vamos a ver cómo se escucha. Apenas le acaba de cambiar las 4 bobinas y las 4 bujías, los 4 ignition coil y las 4 stopper. Voy a encender el motor, vamos a ver cómo se escucha. Así como les digo, pues ahora el motor prende el llavazo, ya tiene más de 200 millas el motor, pero pues todavía responde un poco. El es lo que ahorita necesita, lo más rápido que pude hacer es reemplazar la bujía y reemplazar los 4 coils, porque ya lo necesitan. Cuando no puedo estar acelerando mucho porque estoy aquí en un parking, no puedo estar haciendo mucha bulla porque pienso que lo pueden dejar, no sé. Pero aquí está la diferencia, ¿Cómo ves vos? ¿Hay una gran diferencia o no? Sinceramente sí, como le digo, el carro perdía potencia, últimamente enciende el llavazo, a como andaba. Vamos Ajá, entonces, bueno, él es el dueño de del carro. Una pregunta, brother, ¿quién te recomendó conmigo? Bueno, como le digo, mi carrito pues andaba dando todos esos problemas como él estaba explicando.
perdía potencia, lo llevé a 3 mecánicos, uno me le checaron el aceite, otro otra cosa, que supuestamente era transmisión y todo eso, y pues nada, siempre el mismo problema. Te dijeron que el motor, ¿no? Me dijeron que el motor, pero usted sabe, estos carros son buenos y pues no lo quería vender, la verdad, y pues contacté con buenas amistades, con un muchacho Nazario, buena persona. Y pues Salude, Nazario, salude, brother. Nazario, y pues me recomendó acá el señor, pues me siento contento, pues el carrito se escucha diferente, enciende al llavazo. Pues sinceramente aquí amistades, se lo recomiendo, buen trabajo. Gracias, gracias. Una pregunta, brother. ¿Dónde sos vos? De Nicaragua. La gran puchica, somos paisanos, hermano. No, ¿De qué parte de Nicaragua sos vos? Soy de León. Ok, mandarle saludos a todos los paisanos, brother. A todos estos compas ahí, para León, aquí andamos en la lucha. Bendiciones, hermano. Igual, Un saludo ahí a la family. Ok, perfecto, Muchas perfecto. gracias. Aquí el compa sí sabe, aquí sí estamos, como dicen, de paisano a paisano. Ok, perfecto, perfecto. Claro, entonces vos tenés bastante familia en León, o solo León, o hay... Tengo familia en León, tengo familia en Chichigalpa, por parte de mi papá. Okay. Ahí saludo a la familia de Chichigalpa. Perfecto. Sí. Ok. Me alegra. Pues somos paisanos, fíjate que yo ni sabía de que somos paisanos, imagínate. Cosas de la vida, hermano. Sí, yo soy de Nicaragua también, y nació en Chinandega y creado en Somotillo, bro. Somotillo, está Somoto y está Somotillo, ¿me entendés? Ándale. Sí, no, pues Tatuane, bro. Sí. Entonces, pues, ¿cómo te sentís vos ahorita que con tu vehículo, bro? La verdad me siento contento, bro. Buen trabajo, porque lo llevé a varios mecánicos y pues sinceramente no me le decían nada, me decían una cosa, otra cosa, y pues hoy me siento contento, buen trabajo, se siente diferente el carro, con más potencia y todo, como debe de ser. Y esto que no le puse la marca, como les digo, andaba bien rápido, entonces le pusimos Duralac, pero las bobinas están trabajando bien, o sea, eso no importa. Supuestamente esa marca son malas marcas, pero a vos lo que te interesa ahorita en este momento, que trabaje, más, que esté al día, a marcha. Exactamente, entonces ya de ahí le vamos a hacer lo que te dije ya después, poco a poco, y así lo vas a ir arreglando poco a poco, ¿me entendés? Pero ya quedó nítido el carrito. Se siente la diferencia. Entonces vos cuando vos ibas manejando y hacías el stop. Sí, cuando iba manejando, hacía un stop en un semáforo, a la hora de puchar el acelerador se paraba. Perdía potencia el carro y luego se paraba. Sí, lamentablemente no pude hacer porque ando a la carrera, ¿verdad? Porque yo estoy a una hora y algo, y aquí ya son más de las 6 de la tarde, entonces ya voy a ir contra la noche. Pero estamos mostrando lo que le encontré y estamos explicando lo que estaba pasando, y los códigos que tenía, que era misfire. Misfire significa, brother, que están fallando todos los cilindros. Exacto. Entonces, y aparte que te le pusieron la bujía incorrecta, ¿me entendés? Okay. O sea, entonces eso fue lo que te está ocasionando ahí las bobinas, 2 bobinas que te estaban escapando chispas, ¿me entendés? Vos miraste cuando la saqué y todo, miraste cómo estaba el rollo ahí. Dale, pues más, entonces, bueno, no pues. Saludos ahí. Y aquí estamos de paisano a paisano con el Brock. Ajá, entonces, ¿qué me ibas a decir? Pues sí, acá todos amistades y compas, los invito a que lo sigan acá al Brock, que suscríbanse a su canal, síganlo, démenle mucho like, que estamos aquí al 100. Saludos ahí para toda esa raza, tú sabes, compa, hasta Nicaragua. Ok, perfecto. Entonces, bueno, pues me dio gusto saludarte vos también. Entonces, yo también me despido aquí y saludo a todos los de Nicaragua, todo el mundo donde me miran de mi canal también, y a todos los suscriptores, y el único problema que tenía este vehículo era misfire, tenían la bujía incorrecta y 2 códigos que estaban dañados, pero en este momento pues para no andar con tanto mate, pues cambiamos los 4, ¿cierto? Cierto. Y a lo que vamos. A lo que vamos. Dale pues, brother. Gracias, bro. Ok, pues.